Wamama oye! Hii mambo ya political mmeweka Kibagendi ndani juu ya political, juu ya stand ingine ya kusapoti mheshimiwa Matiang'i. Kuna wakati alikusapoti alikuwa UDA akiwania ubunge, hiyo mlikuwa pamoja. Juu saizi umeanganisha eti broad base yako mbali. Wacha tuseme namna hii my friend, usifikirie Kibagendi ana watu wake, tuko tunakuogopa mheshimiwa. We really respect you as the president of the Republic of Kenya. So Kibagendi tumesema asikilie msimamo wa one term, na mimi namsupport hapa Kisii. Badala ya kushika Kibagendi juu anatufanyia kazi, uje ushike ma DVD ana kazi hiyo ndio iko rahisi. My friend, waja kushika watu ambao wanapinga ajenda yako. Acha Kibagendi atufanyie kazi. Umemnyima maendeleo ili anguke MP hapa, tunajua ili tunakusupport. Hakikisha yeye ni mbunge kama watu wengine wenye walikuchagua, wakuchagua. Ukichaguliwa rais, wewe ni rais wa watu wote. Tarehe 28 nasikia mheshimiwa uko pande ile. Hakikisha my friend, ukiwa pale piga simu saa hii Kibagendi akuje. Kama unataka amani ili uje Kisii vizuri, hakikisha Kibagendi amewachiliwa. Korokwa Emily, nde coordinator korwa Nyakoe ward, ndaiga town korwa botuko. Angalia juu. Korwa botuko. Angalia juu. Omwana buna buna omweshimiwa oito ase amarieta nkorokwa Emily Nyaboke nkorwa Nyakoe ward e coordinator ya Kibagendi igo torakorwa botuko omweshimiwa oito abwate tukorwa igoro mogaso igo tomaete ng'a okobwatwa kwaye ekore behind ase eng'encho yokoba omwe okoba magega ya omweshimiwa oito Fred Okengo Matiang'i. Ntoigwete bobe sana ase eng'encho okobwatwa kwaye ekero togokorigereria na okoba close sana amo nomweshimiwa oito Fred Matia Fred Matiang'i oyio ore the sixth. Abanto baito nigo tokwomana na gokura ng'a nki akobwaterwa abanto baito boringo nki akobwa nki akobwaterwa ase eng'encho yokoba ang'e no Fred Matiang'i. Naende omweshimiwa oito ekero akobwatwa iga akobwatwa nesababu ere eria etari gokwaneka bakonya komoshungusa. Omonto ekero abwatirwe gose akoirwa court immediately, naende okumerwa twamanya matiang'i ase eng'encho ere na matiang'i naye esababu enene y'okobwatwa. So we are so much afraid, naende tokumeti nki gekogera mogokora iga, Gusii engima in general, abwo bonsi bakomobwatia na baria bakobwatia bionsi etore aiga, ntori koruga iga, Fred Matiang'i nere akobwatia naende ntomanyete ng'a one term nere togendererete gotera naende Fred Matiang'i nere president oito ya sixth igo mpaka omweshimiwa oito bwa amagenderero agenderere koba amo na Fred Matiang'i. Mkituambia eti mheshimiwa ameshikwa, mtuelezee chenye ameshikiwa na sisi tujue, na kama ameshikiwa court makosa ni Kisii, mtuambie mbona mnamzungusha. Kitu nataka kusema serikali, penye mmeshika mheshimiwa Kibagendi, msianze kutuambia eti amegongerea gari ama amegongerea ukuta. Ndio tunataka kujua justice. Tabwati runto bwana togotangaserwa egento akorire. Igo rende amang'ana aya a political nere akogera abanto baito bakobwatwa, banto mbari gotaka obomaene bokwanwa. Igo totagete omweshimiwa abo bare gototebia egento bamobwatera naende kanga chinsa echi nekoti are, ekero aretetwe korwa igoro, nki keragere ataraika ekoti, bamoikiri keroko bamoiranirie. Amang'ana aye bakomorigia na inki akorete, etotagete achiche iga igo onye nekoti iga gose onye ndogoro nkoenda tore, gokora tore amaandamano amatindi, tokore amaandamano gusii engima, ase omwesimigwa oito Fred Matiang'i, noo tore amo naye, alafu na omwesimigwa oyo oito obwatire Anthony Kibagendi okoba are magega yao, igo tore magega tobwati mpaka narokwo bono iga. Tomanye amagoso naro riakorete tokoenda namagoro, abanto twensi ting'aki twateba. Baakire abachumba entoro abande baakire bakaonda abande amasasi bakwete, lakini mbana kobwatwa. Lakini ase engencho bare omoyango oyio onde, kebagende ase engencho agosupport Fred Okengo Matiang'i, ere ochire gokora kende buna mwamomiokirie gocha mara nkeroka are dakika nka igo mwamoirire bosongo oyio narokwo. Naki mokominyokia omweshimiwa ochorire nabananchi More than 20,000 ng'a nere mogona goetia chi chichera botuko bogakia. Otogosaba iga, tigana na Kibagendi ache Kitutu chache akore amagenderero akore anyore abane chibasari. Kwa majina ninaitwa Mesha Kiyoge, kiongozi katika mji wetu wa Kisii Town ambao ninaodumu wa wanabiashara wadogo wadogo. Wakati tulikuwa na mkasa wa moto, mheshimiwa wa kwanza kufika kuomboleza na wananchi ni mheshimiwa Anton Hakuna mjumbe hata mmoja katika mji wetu wa Kisii alitangulia kulia na watu wananchi. Leo hii mimi nikiwa kama kiongozi katika mji wetu wa Kisii County na nikilalamika na nikisema ila ambao mnaomfanyia mheshimiwa Anthony Kibageni, kunao wachumbe tumeona katika mji wa Kisii na Kenya mzima wametumia risasi kwa kuua, lakini hawajawahi dhurumiwa jinsi Kibageni anaofanyiwa. Ikiwa Kibageni pengine alifanya makasaba ya kushikana masati na mtu mmoja, si lazima achukuliwe kule Nairobi. Kama makosa ilipatikana, ilipatikana kwa mji wa Kisii immediately, kwa sababu sheria na koti kuu siko katika mji wetu wa Kisii. So wacha wakuje, astakiwe mji wa Kisii, tuende kama wananchi huko tulilalamika na tukilia, ili Kibageni ndiye akuwe uhuru, kwa sababu tumeona wengi wameua watu, lakini hatuwahi ona wakichukuliwa hatua yoyote. So tunasema Mheshimu Anthony Kibageni, mkiona ya kwamba anamtetea Mheshimiwa Daktari Fred Okengo Matiang'i, hiyo sio hiyo, ni hii ni nchi hii ni nchi yenye iko na demokrasia. Lazima kila mwananchi akuwe na uhuru wa kusapoti mwenye anapenda, ama namna gani? Nikisema hivi, tukiwa na wamama wote wa mchini Kisii Market, tunaweza toka kidete na tuandamane kutoka hapa hadi leo hii, tukisema huyu Kibageni sisi hatuwezi kumtuzi mwenye amekalia mamlakani sasa hivi. Wewe ndio rais na Kibageni hapo awali nyuma alikuwa ni rafiki yako. So mbona leo hii, mbona leo hii Kibageni akiwa anasapoti mtoto wao ndugu yake mnaanza kulalamika? Sisi hatuna vita, mwachie Kibageni akuwe uhuru, akuwe free. Yeye ni Mkenya kama Wakenya wengine, atufanyie kazi. Omuya ochareti omonto onse na omonto igoro otoreteire chisemi kitutu chache south abana baito baeta chisukuru buya otoreteire amagenderero ya amache okonyire abana chintakano gosoma inki gekogera abwatire naende okobwatwa okwo twamoganyire iga korugora ogotore bosongo etown toganyete omwesimiwa oito aretwe iga akonya kobachwa akaretwa agaikigwa keroka naende twaigure oiru naroko naroko nao sobo naroko nao agokora egasi abang'ina kura naroko tari agokora egasi iga agokora tukotaga iga seito twesibi tomorigereri mototebia amagoso aye ase eng'encho intwe ntorochia amagoso.